Bahwa ini udah perkampungan benteng yang ada di kampungan orang. Emang kayak kondangan kali tergane, anak Belanda mati di tangki. Ini rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Jadi kalau mau masuk kemari kudu permisi, Bang. Nah iya, lu mau sama boy aja lu. Waduh, Bang. Ya bener ya, masuk kemari aja kudu permisi. Iya, Bang. Bang, maaf Bang, kalau kedatangan kita beserta rombongan kurang berkenan di hati Abang. Sebelumnya kita mau ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah gitu dong, ada sopan santunnya, pakai salam. Makan sekuteng di pasar Jumat, Bang, pulangnya mampir di Keramat Jati. Kita datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati, Bang. Waduh. Kagak, kagak, kagak. Enggak dah. Lu baru nyampe dan terima-terima aja. Gak semudah itu kalau gosok. Kita kan udah permisi, Bang. Eh, Bang, emang paling enak lewat hutan jati, jalannya adem, banyak pohonnya. Hormat Abang udah saya terima dengan senang hati, tapi saya perlu tahu dulu maksud dan tujuannya. Waduh. Jadi Abang kagak tahu nih tujuannya apa? Nah, kagak tahu kali lu nyari kontrakan kali lu. Waduh, gimana urusannya kagak ada yang tahu. Kita mau kemari mau ngapain? Kasih tahu, Bang. Bang, kita ditanya nih kemari mau ngapain katanya. Itu bingung. Dia bingung nih, Bang. Apalagi kita kan juga bingung. Bang, barusan kayak saya tanya nih sama Bang Tony. Katanya begini, Bang. Pasar Kemiri di Kampung Sewan. Mampirnya di Keramat Jati, Bang. Kita kemarin lantaran berawan. Neng Aceng sang pujaan hati katanya tuh. Waduh. Jadi gara-gara Neng Aceng, Gara-gara Neng Aceng, anak perawan. Anak perawan. Eh, di sini katanya Neng Aceng ada dua. Aduh, Ayo. Neng Aceng banyak di mari, Bang. Neng Aceng yang mana lo? Ada tukang seblak di sini. Coba sebutin tukang seblak sama anak juragan Sebutin gua. yang satu, Bang, katanya, Bang. Katanya ada tukang seblak. Aduh, tukang seblak. Ini anaknya siapa, Pak? Adanya. Oh, almarhum Haji Hasanuddin. Bener kagak tanya? Tanya dulu bapaknya. Eh, tanya dulu, Bang, ya. Bang, bener kagak nih? Katanya anak almarhum Hasanuddin, Kiai Hasanuddin. Betul. Oh, berarti benar, Bang. Bener, Bang, katanya Neng Aceng anaknya almarhum Kiai Hasanuddin. Tapi Haji Haji Hasanuddin. Hasanuddin, almarhum Haji Hasanuddin. Tapi tar dulu, Bang Doni. Jadi begini, kalau lantaran kesini cuma gara-gara pawan, ini dengerin baik-baik. Bang Domi, burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi susah ditangkap. Bang Domi jauh-jauh udah kesini lantaran anak perawan, emang di pasar Rebo kagak ada yang cakep. Buset. Buset, Bang. Gua gak ada yang cakep. Ya, iya, Bang. Sembarang. Sembarangan. Kasih tahu. Tahu, Kasih tahu. Tempe. Waduh. Bang, di kampung kita bukan nggak ada yang cakep, Bang. Nah. Lihat aja dari ujung-ujung, Bang, nenek-nenek udah pada minor-minor, apa kurang cakep? Pada foto-foto itu ya. Burung nuri jangan ditangkap, Bang. Kalau ditangkap dia bakal mati, Bang. Nah, Di kampung kita bukan gak ada yang cakep, Bang. nah. Tapi kata Bang Domi, Neng Aceng yang udah cinta mati. Waduh. Kalau kayak gitu kita apa boleh buat? Iya. Iya, bener cinta Jangan mati. dalangin lah, kita mau masuk, Bang. Eh, Ayo, masuk. waduh, sembarangan aja. Enak aja lu main masuk-masuk aja lu. Tar dulu. Lu mau masuk? Mau masuk, Bang. Eh Bang, kalau Abang pergi ke tampang makan bakso banyak uratnya. Karena masuk urusan gampang, tapi lu perlu tahu ada syaratnya. Buset lah. Masuk sini pakai syarat. Ya iya Bang, sembarangan aja, ye. Wah, Iya nggak? iya. Lu tidur mulu lu. Mata gua mau belekan. Nyari perawan sini kudu ada syarat segala, Bang. Bang, Metro Mini keneknya titip. Siang panas dia jalanin, Bang. Abang syaratnya apa tolong sebutin. Mau Monas saya bawain, Bang. Buset, segala Monas lu bawa. Lu kuat panggul. Jangan kata Monas, Bang. Abang kita panggul, Neng Aceng kita panggul. Eh, lu aku lu. Buset, kemplang lu. Sebutin syaratnya dong. Lu pengen tahu syarat orang kampung gua? Eh Bang, kuda lumping dari Tangerang, dari mata jadi menantu, pasang kuping biar ternih. Ada bisa ngejawara, jawara satu persatu. Waduh, gimana, Bang? Ayo. Bang Bintang Sawan Awan gue hitungin 1001. Berapa banyak lu punya jago nih, gue bakal adepin satu persatu. Oh, lu timpalannya. Gue bakalan timpalan. Lu tukang pukulnya. Iya. Eh Bang, muka cemang main di empang ikan tepat jangan dimatiin. Maksudnya? Bang, kalau ngomong yang cepat kita buktiin. Oh, hari ini lu mau bukti. Oh, perlu bukti. Bang, undur-undur jalan yang mundur narap belantik di tengah sawah. Maksud lu? Sobat, Ya. mari lu katakan dulu lebih baik lu mundur daripada lu mati tanpa nyawa. Gua mati tanpa nyawa. Kata lu mati tanpa nyawa. Kata gua. Gua adek lu bego. Apaan? Adeknya. Adanya tuan dulu. Apa? Lalu pohon mainnya tabok-tabokan sama gua. Emang apa? Lu lihat kacamata lu tuh buka. Buset, bukan tempat gua, ada gua sama. Udah. Jangan kata yang gede dulu nih, lu timpalin lu kecil dulu, kecil cabai rawit. Lawan tong. Lu malah lawan Keluarin gua. gini. Ayo, tenang. Ayo, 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 tong. Ayo pukul. Sep, aduh, pukul. Pukul. Aduh. Jago amat kan. Aduh, masih gua kedot. Woi. Buset, gua ngangkat begitu, Bang. Weh, anak gua. Kata komedian Ciki. Enak aja lo. Mana belum ada yang nyawer lagi. Iya. Tenang tuh nyawer kok. Nih bapaknya. Oh, lu bapaknya. Iya. Kita Eh, ini lu udah lawan suruh bapaknya. berantem. Udah berantem. Bang baju hitam, celana hitam naruh kopi dalam teko. Maksud lo? Jauh-jauh kita diundang suruh berantem, kita cari saweran buat beli rokok. Oh, jangan dirokok. Lah iya. Tenang tuh ada komandan tuh. Oh, udah ada yang ngerokok, tenang aja. Juragan gua udah nyiapin. Apanya? Nyiapin. Duit saweran. Sandal sama sepatu. Buat Apa lu? Minggir kata gua. Gak bisa. Sep. Wes. Sep. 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 Roman dia. Hebat amat Roman tangan gulung-gulung. Tang tang tabokin, tabokin. Oke. Ayo. Walung bapak lu nih. Udah, udah ngotot amat sih. Bengek dia. Bawa anak air gula. Punya apa gua lagi anu lagi emplu. Lakukan doang sebab lu. Gimana, Bang? Udah tenang gua masih ada, masih ada segudang gua. Ya Bang, Pratama dari Joglo ambil air di sumur tua. Maksudnya? Yang pertama kurang jago nih masih ada yang kedua. Masih ada kedua. Masih ada yang kedua. Lu bertarung nyawa di sama juragan lu. Lah iya, lu mau kemana emang? Juragan gua suruh masak. Masa? Emang juragan lu koki? Mau duduk di Pertamina. Buset Pertamina. Apa? Emang mau ngisi bensin? Ke Vespa mau juragan gua. Pelaminan? Iya. Lu mau duduk pelaminan? Mm-mm. Pelaminannya gua bongkarin. Oh iya, ribet amat orang nak kawin aja. Duduk di tikar. Tikernya gua gulung. Halo. Mau apa lu? Ribet amat. Duduk di ambal. Ambala gua gulung. Ya. Ya, Arin. Juragan gua duduknya di kamar. Di kamar? Mm-mm. Gua anterin gua ngikut. Lu udah kemplang lu. Tenang aja. Eh Bang, Apa? jadi lu jagonya. Gua jagonya. Bang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Waduh. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang angon kebo. Waduh. Pulang. Lu suruh kebeleng. Senggarangan aja lu. Gua ada senggarangan. Barengan. Minggir kata gua. Siapa minggir? Baik-baik bicara lah. Gua. Oh, ah, Ya. kemarin. Lumayan. Ini baru yang coklat-coklat. Ntar habis ini yang merah-merah. Oh, di Jepang. Enggak orang men. Kumpulin. Nih, lempar lagi mau dari ngerokok, tenang aja. Lagi. Gua mau nyawer. Buset. Gua. Juragan lu belah sono. Dari saweran belah sono. Ntar dulu, ntar dulu. Kalau sama kawan naboknya pelan-pelan. Sama gimana? Nih tuh. Tuh. Kalau sama kawan. Sotoin. Tuh. Oh, kalau sama teman Sama begitu. teman, jangan begitu. Jelas ya. Harusnya begini. Terus ini. Ayo. Sebuah, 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 sebuah. Ini apa dong? Kata nyawer. Belum, belum dilempar, kita dilempar, tenang aja. Sebuah, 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 sebuah. Wah, ngapain lu? Hah? Oh, beneran tau biru. Ini juragan gua. Juragan gua. Tenang aja. Nah, biru. Juragan gua, juragan lu belum. Ayo gua garisin. Pakai garis. Nah, kalau garis. Jelasin. Oh, itu baru juragan lu. Iya. Juragan lu baru ngeluarin duit gocapan. Nih, gua batasin ya. 3.000. Kalau yang nyawer sama gua kemari. Iya. Oh. Kalau yang nyawer sama lu ke sono. Ini gua batasin tuh. Oh. Juragan gua. Kau juragan gua warnanya merah. Warna lu apa? Warna gua biru. Lah ini. Nah, baru 55 tuh gua. Oh, aja. Ada dua. Lah baru ratu. Pisahin ya, awas. Oh tadi juragan gua udah nanya. Juragan gua udah ngomong. Heran mulu pada. Berantemnya kapan, Bang? Kata juragan gua, Bang, ntar ada palang pintu nggak? Ada kata juragan. Kata gua ada. Oh, kata lu. Udah disiapin sama juragan gua. Oh, namanya saweran. Bensin sama kereta. Buat bakar lu. Terusin ini. Terusin. Lalu dulu. Perasaan lu berantem sama dia. Iya. Gua lagi aja. Tadi lu berantem. Jangan hati-hati ya. Aduh. Tenang, Dasar mulu, gua mau datang satu. Iya, kan nggak ciputat. Aduh, ini udah dangin saweran. Kita apaan? Gue, tuh, ono kan gua. Gua kaget. Jangan di situ. Wah, iya, gua masih kaget. Baru suara lu kaget gua juga. Kaget gua. Oh, Pak Haji, Pak Haji, itu Pak Haji. Pak Haji. Wah, iya. Pak Haji gua bilang. Iya, Pak Haji. Bener, banyak warung. Pak Haji kagak salah. Gua bilang Pak Haji doang. Weh, juragan gua pakai baju Batak. Batik. Batik, Bang, batik. Iya, yang belah. Batik. Batik namanya. Lu lihat tuh. Tuh. Dia nangkep. Kenapa? Aduh. Sapi. Sapi. Yang biasa ngerokok ikan ya. Kita kumpulan dulu. Kumpulin. Boleh. Iya, kumpulan. Aduh. Pokoknya saweran kalau belum dapat 2 juta jangan berhenti. Udah ngerti? Emang kata orang lupa milih. 2 juta. Gua mana ini gua? Dia nyari. Gua iya. Lanjut. Wah. Bacok, ayo lo. Oh, ngasih tisu. Ambil tisu. Ambil tisu. Kalau mau duit, nih anak suwe. Ayo, gua mau nanya dulu. Ayo, Apa nanya? Dari mana lo? Ayo. Lu tanya golok. Bang, sanggup nggak? Juragan, juragan sanggup ngeliat darah. Sanggup, kasih. Kita emang nggak sanggup. Iya. Kata dia sanggup, kita emang nggak sanggup. Nggak sanggup. Kita tangkap. Bini saya masih satu, anak saya satu. Dia yang kawin kita babak belur. Ayo, belain juragan kita. Wah! Bukan sewan. Setawa. Sawan, jangan sawan. Mau ke rawa kucing lo. Ayo, matiin. Ayo, golok lo diambil ntar bini lo. Ayo, bacok kali dua. Pegangin. Ya. Tambahin gocap. Matiin, saya gocap. Bacok. Bacok. Waduh. Segitu doang, Bang, jagoan lu, Bang. Waduh, keren, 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 Bang. Bang, gimana, Bang? Jagoan lu udah pada tumbang nih. Apa kita udah boleh masuk, Bang? Tar dulu, Bang. Gua ada 5 nih kupas-kupasin. Gua kecap udah pada busuk. Nah, Saran pertama udah kita tuntasin nih, Bang. Apa kita udah boleh masuk? tar dulu, Bang. Sabar dulu, Bang. Bang, gua 25 ada udah dikupasin, tapi tinja di pinggir rawa. Syarat pertama yang udah dijalani, tapi masih ada syarat yang kedua. Wah, syarat kedua. Masih ada lagi syaratnya. Iya bang. Siapa? Bisa aja bang. Kita orang Betawi bang. Namanya orang Betawi selain bisa jago pukul, kudu bisa ngaji. Ini saya mau tanya dulu, nanti bisa ngaji nggak? Oh, kudu bisa ngaji? Nah, iya. Mau diwakilin apa pengantinnya ngaji silakan. Pengantin ngaji kayak ini. Kayak pesantren kayak ini. Gimana? Jadi begini bang, nganten rupanya deket nih mau ngadepin Oh iya bener, udah nggak apa-apa. Jadi wakilin katanya. Jadi wakilin boleh nggak apa-apa, sama aja. Beli ketan di Pondok Ranji bang, bungkus nasi kepel-kepelin. Ya. Bertahun-tahun anak kampung kita bisa ngaji. Abang mau lagu apa kita bawain? Coba mau dengerin. Cakep suara lu. Lah, belum. Belum bang. Belum. Baru dehem doang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Sedih lu. Nah, sedih amat lu. Terharu. Suaranya kali enak. Lu suara diinjek. Lagi kita meleng bae lu. Gimana bang? Waduh. Abang berkelahi, udah kita ladenin. Mau ngaji abang udah dengerin nih. Waduh. Apa kita udah boleh masuk? Udah kepanasan nih. Udah kayaknya udah bang. Bang, tangga bukan sembarang tangga, tangga berkarat guru rapat ini. Saya bangga bukan sembarang pegang nih. Mantu yang kayak gini yang kita harapkan. Jadi kita keluarga mengucapkan ahlan wa sahlan. Ahlan baik. Op, bapaknya, ujang aja. Ya, ibu. Tahan. Ya, sungkem. Ya, salim. Tahan. Iya, ya, ke bapak, salim ke bapak. Ibu gandeng sebelah kiri, bapak sebelah kanan. Ibu sebelah kiri, bapak kanan. Ya, ayo. Ayo terus. Baik, Bapak Ibu yang